Seperti biasa konco, kita kopi dulu. Kotor baju baru. Jangan lupa kasih juga ikannya kopi. Bangki. Oke. Lempar lagi. Saka ada di foto, pantan nih kan di Pumate. Kan trek boleh. Gerakmu Ki, longgarin aja jangan dipaksa. Biar capek dulu aja. Baramundi. Apa ini? Kerapu atau sembilang? Apa sih itu? Jos. Jos Ki. Bocahnya Om Bowo. Apa sih itu? Pari. Jos. Pari konco. Om Piki. Om Piki. Anu pegang nilonnya. Nilonnya angkat. Pari toto lagi. Jos. Wes. Wes. Jos Ki. Jos. Bere ambiar. Bete-bete. Om Topik. Makan kesini kan? Cuaca kurang mendukung konco. Kita putuskan untuk pindah dulu ya. Strike lagi. Sapu. Jos memang. Mantap. Asik di melamunkan langsung sambar ya. Adom raap. Yang pembawa rezeki. Halo konco, kembali lagi saya ke Ponton Mereng ya. Tadi di Ponton Mereng bersama keluarga YMB. Tapi karena berhubung hujan, mereka pada balik. Tadi saya sempat pindah juga, tapi saya kembali ke sini lagi karena masih penasaran. Kita tunggu rezekinya konco ya. Semoga di sini ada lagi temukan yang seperti kemarin. Oke, tetap semangat walaupun hujan. Kita coba lagi konco ya. Pakai tembang kita. Sepatu ada temannya lagi. Oke. Kita kasih mantra dulu. Bisa kada di Potuo, pantan kada di Pumate. Kandrek boleh. Oke, kita tunggu konco. Apa ini konco? Ayo ya MB. MJ. YMB. Untuk YMB. Konco. MJ lagi. Nggak sia-sia hujan-hujan kita konco. Walaupun size-nya kecil tapi ya lumayan. Oke, konco. Sekarang sudah jam 5:30. Waktu kita masih ada 30 menit lagi. Kita tunggu, kalau memang tidak ada kita balik ya. Untuk sementara hasil kita sama seperti tadi, baru MJ1. Mudah nanti sebentar lagi ada lagi tambahan kita. Biar kita pulang ada lagi temannya MJ kita konco. Tinggal 30 menit.
kita tunggu ya. Moga ada rezekinya di waktu-waktu terakhir. Oke, semangat. Terus bosku. Kerap bosku. Konco, tidak sia-sia konco. Hujan-hujan masih jos. Detik-detik terakhir konco, masih dikasih kita rezeki, tidak sia-sia. Pokoknya YMB jos, mantul, jos, mantul, apalah itu pokoknya YMB mantap lah. Oke, konco, ini sudah malam ya, sudah maghrib, jadi saya memutuskan untuk pulang. Terima kasih sudah menyaksikan video ini, dan terima kasih juga untuk YMB yang sudah mengajak saya untuk bergabung. Semoga kita makin sukses untuk YMB, makin maju untuk kedepannya. Untuk kali ini saya ya lumayan, ada dua ekor. Yang satu kerapu, ya lumayan besarnya untuk size-nya. Dan yang kedua MJ, ya size-nya juga lumayan. Oke, cukup sekian hari ini. Terima kasih sekali lagi buat semuanya. Maju terus, pantang mundur. Oke.